Miga fake of matter, Jonji Chia, go to a tonamo, a mere aner to read a child to read a ton at a mega fake. Peter Mua Tup Shallow, Yeshu Kora Mobu Tung Eda Shallow Tung Eda Eabuma Lenilo, Eri Lugo, Chiama Buddha, Tuya Jonji Chion Dona, Madame Miga Face Raga, the Kalichano Rude, Luade Kayabi, Luade Eyabi, Luade Pasanyabi, and a Miga Fame Mobu, Chenoria Miga Fakeaba, Mace Pawinja Machine, Anne Dubi, Luade Duritua, Mace Yonji Chingo Atomuda, and a Miga Fake. But it's a move on the man, Hacha. Near the over to you, say, damn ho. The Charlie way to locate am ho. To Palole, Payada King, Athendo, the Yazia, Lude Nukabato, Natang Bonia, Lude Kuque, Luyarene, Nukabato, Sweeney Luyarene, Lude Chanza, Chana in India, eight the Yazia deo, South Pedia to Chile. Diali, not Dilu Mugo, either Lum Yugo, Matri, Bubu, Lupio de Kamale, Yishuale, could a may be like, Chenonga, that young, I the Chatter Jimmy Bjorn, Hobu. But you, I the check of Jimmy, but the Kanye, ah, Baba, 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 look, hold the air, I call him, I the checker, a digam, a shema, a touching it, I she did it. Saka Kera, she did, the long da, she get it, bowing it, she chill, langa, payan, nanga, no, this, how can I, eh, daddy, ne, bong be man, now so mama, mega fail of your letter. Paya nukapato tis ne toala chima nukapato chana chinema pure muide du pikupi kuque chinema de get lila lysare de get a chain pide du pipulu dajao le juda ludiga diluha alagalu mobu de get the moody out pipi me payane patabi de gego no long da shire du kuque re du sanga de du swa tilo yeshu rocomena beer la tokana pada ye gongs only roma aja yare. Mega fake. Kuro amain do ta khon shin chano ngai da jam ma. Ai ni lan ga bdu ma ma thong bu ai ni lan. Ma da yong chi chin shi de tu wa le. A myan na creative phit de. Tu myan ma sin sa de haw a myan na sin sa de. Tu myan ma myin ne shu taw ga tu wa myin de. Tu myan ma lout phu de haw tu lout phu a myan na san na shi. Ai di ma tu wa pyo de. Kuro amain be shi lai. Paw tu wa a khwin a na wa tabo paw de. ဒီကဘာကြီးကိုဖြစ်စီဖြစ်စီတခေါင်းနဲ့ဖန်ဆင်းတဲ့ဖယားဟာဒီမှာအမိန်ပေးလိုက်တာနဲ့ကိုရောအမိန်ရှိတာနဲ့ကျွန်တော်ငယ်တာပျောက်ကိုပျောက်မယ်တူတည်အဲ့ဒါယုံကြည်ခြင်းအဲ့ဒါယုံကြည်မီဂါဖိတ်ကအဲ့ဒါသူများသွားတဲ့လမ်းဟောင်းတိုင်းလို့ကိုစိတ်ကူးမြူသူများဒါအောင်မြင်ဟာဝါရှင်တန်အောင်မြင်ကိုလိုက်ဝါရှင်လိုက်မလုံးနဲ့ငါလဲဝါရှင်လိုက်ရလုံးဟာသူများအေးဝီလီနဲ့ဟောရင်အောင်
ပလောက်ဝေးဝေးပလောက်တားထားအားလုံးဖြစ်နိုင်တယ်တယောက်ကျမ်းမာပြီတခုံးမဲ့ပြောကိုရောရဲ့အမိန့်တော်မှာအားလုံးပါတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ယေရှုကဒီမှာကြည့်ဒီလူကပြောတယ်ကိုရောအမိန့်တခုံးရှိကျွန်တော်ငယ်သားပြောက်မယ်ကိုရောရဲ့အမိန့်တော်ဟာဘလောက်ဝေးဝေးဘလောက်တားထားအားလုံးဖြစ်နိုင်တယ်တယောက်ကျမ်းမာပြီတခုံးမဲ့ပြောကိုရောရဲ့အမိန့်တော်မှာအားလုံးပါတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ယေရှုအဲ့စကားကြတော့အယံအံ့
ကဘာယုံကြည်ခြင်းလဲဆိုဣသရေလတစ်မျိုးလုံးပေါင်းရင်တော့မရှိတဲ့ယုံကြည်ခြင်းမျိုးအဲ့တော့ယေရှုကသူ့နောက်မှာခြံခဲ့လားမခြံယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူကမှတ်ထားအမြဲတမ်းဘုရားကအရှိကိုခေါ်ထုတ်တယ်ယုံကြည်ခြင်းသူရှိတဲ့သူကဘုရားကနည်းနည်းပဲကောင်းချီးပေးတာမို့ချီးမြှောက်ရင်ဣသရေလတစ်မျိုးလုံးအထက်ကိုချီးမြှောက်ပလိုက်တာယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူဟာတဲ့အာဗြဟံနဲ့သူကောင်းချီးခံစားမယ်တပါးမျိုးသားဖြစ်လို့မင်းဟာတက်မှုဖြစ်လို့မင်းဟာယောမဖြစ်လို့မင်းဟာငါတို့နဲ့အမျိုးမတူလို့မင်းဟာခရိယံမဟုတ်လို့ဆိုတာမျိုးမဟုတ်ယုံကြည်ခြင်းရှိရင်ရှိတဲ့အတိုင်းဘုရားအမြဲတမ်းပေါ်ထုတ်တယ်ဒီယုံကြည်ခြင်းကိုတက်မှုကဘယ်မှာရတာလဲကျမ်းစာကြောင့်မှရတာလား No ဘုရားကြောင့်မှရတာလား No ဆရာတယောက်ဟောတရားဟောချက်ထဲလားမဟုတ်ဘူးဒီတက်မှုကအဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းဘယ်ရတာလဲ तू လုပ်တဲ့အလုပ်ထဲကနေရတာနေ့
Isin lode a logo, Ion Sibido, Saka Anamido, the Gate Cha, Payabekin, lode Lua Mata, Eddie Nizin Logatua, Tatario, Tua, Mim, Pagambasi, Mehu, Shidanso, Me, Ashisa, Eddie Hapioin, so you need to bada bopo, do ye Ionga, Eddie a main beat it, sit tight at him, I'm a machine, do ye Ionga Piasima, Beshi, do ye Ionga Piasima, you have to a low unit to bada bopo, or other Queen Anaswa, damn you, and a Yonchi Chinswa, damn you, or did you get Nasaka Natona, Nato Lutalomo, Nashima Shida Jadu, Nashima. ရှိတယ်ရာတူငါရှိမှာရှိတယ်အခွင့်အာဏာအဲ့လိုလုံလို့ရတယ်။အော်အဲ့ဒါဆိုရင်ဖျားသားသမီးတယောက်အနေနဲ့ဖျားကငါတို့ကိုဘိတ်သိမ့်မယ်ငါတို့ကိုအခွင့်အာဏာပေးငါဒါတွေလုံလို့ရပါလား။အလုတ်သေးမှလုံရင်းနဲ့ကျန်းစာကြောင့်တိုက်ရင်တော့အိုက်တမှုကယုံကြည်ရမှာမဟုတ်။ဒါဝိတ်ဘယ်ကနေယုံကြည်ခြင်းရလာလဲ။တိုးကြောင်းရင်းနဲ့ရလာတာ။တိုးတွေကြောင်းနဲ့ဟိုချင်းတိတ်လာတဲ့တိုက်ခိုက်တဲ့ဝ
lamb or add up here. I look here at it, long daria. I do it to me. So I look along low. Off from home, so we do. No? A chunk of Malone. Whip you go with a bar, so we don't show up. Camera baby, she must sound like a child. Malone, show you don't. Eighteen, hold the man, I use you don't. Mamma, no girl can around. Not the second, not the no seam, not the chakuku. ลูกเล่มันนี่แม่งเอาพยาเนี่ยแหละงเอาพยาตีดิงกองๆลงมั้ยไอ้อลุเทมมากองๆลุเล่ลูกอ่ะยงจีชิ้นอ้นเต็มมิตัวเยตัวเนี่ยมัดตามีกาไฟเพล่ะไอ้ยงจีชิ้นอ้นเนี่ยแหละกามาต้งโหลล่ะน้าชิดอกมีกาจ้าบาสิ